Kafirno wong santai ae. Kok Nabi Musa yo dikafirno Firaun, ngene napa? Nabi Musa iku dikafirno Firaun. Wa fa'alta fa'latakallati fa'alta wa anta min. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad adalla minkum jibillan katsira. Niku afalam takunu ta'qilun. Hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun. Islauhal yawma bima kuntum takfurun. Walaqad adlalan teman-teman nyesatno sapa setan. Nyesatno minkum saking sira kabeh. Walaqad adalla minkum. Minkum saking sira kabeh utawa saking sebagian sira kabeh. Jibilan, kirae kita jibilan nggih. Walaqad adalla minkum jibilan ing pira-pira kelompok. Imam Suyuti milai harokat itu jublan apa? Jublan, jubulan terus apa? Jibilan. Serasa mikir ngono malah pusing. Jadi Imam Suyuti dari awal itu rontok oportunis. Jadi dia milih qiraah sing dianggap mendukung makna sing beliau pilih. Mane harokate tafsir sampean jublan ya. Gak sing tafsir Jalalain. Jublan, sing jibilan itu harokat Indonesia, you know. Apa ana harokate? Napa? Double, ya double. Berarti ke sisa sab akhir nis maju. Nah aku sisa mulai cilik. Khalfan apa khalqan? Pak apa kok? Khalfan apa khalqan? Ana sing fa. Kamu apa mus? Kamu apa? Fa apa qaf? Wah nyoro minoritas. Aku fa. Normalnya bener fa normalnya, tapi mayoritasnya qaf. Normalnya bener fa. Mbakku sitok tapi mbakku qaf tapi ora jelas. Begini tak terangkan kalau dalam bahasa Arab itu khalfan itu generasi berikutnya. Fa khalafa min ba'dihim khalfu warithul kitaba ya'khuduna arada hadal adna. Sebagian ayat fa khalafa min ba'dihim khalfun adaus salat. Jadi khalfun itu satu komunitas yang mengganti komunitas sebelumnya. Dirungokno iku jenenge apa? Khalfun. Kalau khalqun ya makhluk. Nah, kita tidak tahu Imam Suyuti milih khalfan apa milih. Yang jelas jibilan, jubulan maknanya komunitas besar, napa? Komunitas besar. Kayak milih apa? Yang jelas pada isane aku, mbok jak fa ya iso, mbok jak qaf ya iso. Napa? Fa apa qaf? Qaf apa fa? Qaf ya, qaf umum ana pemenang pemilu. Khalqan ing makhluk. Utai lafat jublan atau jubulan atau jibilan jamu jabilin kakutin. Fikiratin bidomil ba jublan. Mas semata umumnya wong ya walaqad adalla minkum jibilan. Kelompok kasiron kang akeh. Setan niku sekunane kuno iku tukang nyesatno. Sing disesatno gak tanggung-tanggung. Jumlahnya mayoritas utawa akeh. Akeh maknane ra sithik, tapi ora kudu akeh banget. Wae akeh maknane mboten apa? Sithik, tapi ra kudu mayoritas. Afalam takunono ta ora ana sira kabeh tak kiluna iku angen-angen sira kabeh ada wa tau ing permusuhane setan wa idlalahu lan oleh nyesatno setan. Auma utawa kira angen-angen ing perkara hal kang manggon apa mabihim ing wong akeh minal adabi saking siksa. Patuk minu namung iman sira kabeh. Jadi apa kamu ndak bisa mikir nak setan musuhe kowe utawa kira mikir nak ana setan iku entuk adab. Patuk minu namung dadi sebab iman sira kabeh. Wa yuqalu lan den ucapno lagu maring jibilan kasira utawa lahu elil jibilli al kasir. Fil akhiratin akhirat apa dawuh hadhihi jahannam. Hadhi utawi iki ku jahannam neraka jahannam alati kang kuntum kang ana sira kabeh tu aduna iku den ancamno sira kabeh biha bil jahannam. Islauham mlebu sira kabeh ing jahannam al yauma ing dalem saiki bima sebab perkara kuntum kang ana sira kabeh ku takfuru la iku dadi kafir sira kabeh. Mlebu neraka jahannam mergo kafir. Mesti kafir cara hukume pangeran. Nek dikafirno wong ora mesti kafir, tenang wae napa. Kafir cara hukume pangeran. Nek dikafirno wong santai wae. Kok Nabi Musa itu dikafirno Firaun, ngene apa? Nabi Musa itu dikafirno
Fir'aun wa fa'alta fa'latakallati fa'alta wa anta minal kafirin. Sing ngomong apa? Fir'aun ngomong ning Musa. Jadi ketika Musa latihan dadi nabi, napa? Latihan dadi nabi iku sing didakwahi sinten? Fir'aun. Jare Fir'aun bi alam nurabbika fina walidau wala bistafina min umurika sin. Kowe kok ngaku nabi piye? Wong dhisik kowe tak urang aku, tak rumat aku. Wa fa'alta fa'latakallati fa'alta wa anta minal kafirin. Kok kelakuan nemu ngono piye? Kowe kafir tenan. Jadi nek darani kafir berarti ke Nabi Musa. Sing kafirno aku ora muni ngono. Jadi darani kafir piye? Kowe darani goblok mesti tenang ae. Luwih goblok sing darani kowe goblok iki. Wes ngaji jalalan berang tahun. Piro kan? Kowe Mbak Mustafa suwe di ngaji. Lali. Woi ngaji pertama Mustafa Mbak Ruben berarti sekarang aku belum ngaji jalan. Oh nak 10 tahun aja. Lebih. Musa alim mas. Apa ben gak sesek ya? Sing kawak-kawak dibayang gue. Ganti sing anyar-anyar. Ya jadi punane kuno iku wong tuduh menuduh. Jadi Fir'aun nuduh Musa ya kafir. Alam nurabbika fina walida wala bitafina min umurika sinin wa fa'alta fa'alatakallati fa'anta wa anta minal kafir. Maka secara disiplin ulumul Quran itu begini, rungokno tenan nek ben dadi wong alim. Ketika Quran membahasakan sesuatu itu pakai versi Allah apa pakai versi yang kita fahami? Pertanyaannya adalah ya versi yang kita fahami. Versi yang kita fahami adalah ya versi yang dikehendaki Allah. Tapi versi itu tidak berlaku bagi Allah. Misalnya begini. Orang-orang muttaqin itu siapa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Rungokno tenan awas kan aku liru. Aku liru kafir. Ya aku namanya kafir loh, kafir. Jadi luwe gak jelas. Rungokno ya. Orang muttaqin itu siapa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Orang yang iman dengan sesuatu yang tidak terlihat. Termasuk surga dan neraka. Jadi orang iman itu syaratnya apa? Mengimani surga dan neraka. Yang surga dan neraka itu tidak dilihat manusia, tidak dilihat Allah. Ayo jawab. Tidak dilihat manusia, tapi Allah mengistilahkan surga juga ghaib. Berarti ghaib itu Allah membahasakan dengan asumsi yang difahami manusia. Makanya itu jadi perdebatan mufassir. Lalu sampai mana setiap ayat maknanya seperti itu? Aku ora tahu ngaji ulumul Quran terus dinafsiri Quran gak rusak ini. Malaikat hamalatul arsy sendiri itu diistilahkan Allah bukan yusyahidun tapi yu'minun. Alladzina yahmilunal arsya wa man haulahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi. Padahal dia hamalatul arsy, yang di arsy itu cara zahir ada Allah. Tapi berhubung Allah itu la yakhullu fi makanin, Allah tidak di tempat dan tidak butuh aras, tidak butuh siapa saja karena Allah itu qiyamuhu binafsihi. Malaikat yang bawa aras pun itu caranya iman ya kayak kita. Mereka iman karena tasdik, membenarkan. Orang kok terus roh nginceng pangeran ya ora. Makanya ayatnya bukan yusyahidun tapi apa? Yu'min. Jadi imanku mbek malaikat ya podo yu'minun. Cuma kono ora tau demenan, ora tau korupsi, ora tau delok rawan, pokoke saleh lah kemene. Bangune ra saleh kono ora ono banyak. Tapi tetap Allah istilahnya ku yu'minun. Itu ngendikane para ulama karena Allah itu tetap gak tersentuh, la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Sehingga malaikat hamalatul arsy saja diistilahkan apa? Alladzina yahmilunal arsya wa man haulahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minun. Ora wa yusyahidun apa? Wa yu'minun. Karena gak mungkin malaikat pun melihat Allah, itu gak mungkin. Karena apa? Allah tetap qiyamuhu binafsi. Saiki wong do ora iso ngaji nyongkone iku enak malaikat hamalatul arsy para pangeran terus sampai delok-delokan. Tidak seperti. Cuma Allah punya cara untuk memahamkan kita. Saya ulang lagi ya. Cuma Allah punya cara untuk memahamkan kita. Iki Imam Ghazali nak nyontokno iku sederhana. Sapimu itu sapi itu diakal ora cara kowe. Mboten, jaran ora diakal. Nyatane ora iso sekolah, ora dokter macam-macam. Tapi kita sebagai manusia karena lebih sempurna punya cara untuk memahamkan dia paham, punya cara untuk menjadikan dia paham.
Jadi misalnya jaran mbok pakai sedemikian rupa, mbok tarik kendali kanan dek ning kanan, nak ngiri yo ngiri. Pemenah bebek. Oh itu jari tertentu mbok kai kode pecut kanan, nak ngiri yo ngiri. Artinya apa? Kita ini punya cara untuk memahamkan makhluk yang tidak paham. Kalau kita saja bisa memahamkan makhluk yang seharusnya tidak paham, apalagi Allah, maka bisa memahamkan manusia terhadap kalamnya yang sebetulnya qadim. Paham ya? Allah punya cara. Ya sebuah carane ra terus pokoke ngono, nyatane ki paham. Terus iso salat, iso zakat, iso poso, iso munajat, iso nangis. Akhirnya jadi ahlul jannah. Padahal kalame Allah iku qadim tidak tersentuh. Padha pikirane manusa iku ora ngara iso difahami sapi mbek bebek. Tapi yang kamu inginkan mereka paham, dia ya tentu dengan kapasitasnya masing-masing. Lah podo, manusia itu punya kapasitas terbatas, maka yang paham ya hanya yang kadar yang dikehendaki Allah. Allah jenenge wala yuhituna bisyai'im min ilmihi illa bima syaa. Apapun pinternya kita hanya memahami kadar yang diberikan Allah. Kita tidak mungkin ihatah menguasai semua. Paham ya? Sama jaran sak pinter-pintere hanya punya kadar yang kita ingin paham. Yaiku kena diatur. Tapi hal lainnya kita sudah tidak bisa. Terus warai matematika. Tapi ini pengertian, malah ngaji be ulama, ngaji kok be mubaligh lagi ora sambung. Mubaligh wis kon pidato wae, tapi ojo kon ngaji. Gak karu-karuan kon ngaji. Agama kok menurut saya, agama menurut Allah dan Rasul, agama menurut saya. Nah ini ku sapa kok agama kok menurut saya. Dia itu apa mewakili pendapat Allah dan semuni Allah dan Rasul lah sama kita. Terus roe konti, lah sama kita kok menurut Allah dan kapan dia hafal Quran, kapan dia hafal hadis. Dan aku nyual ngono, aku ya udah sejenis ngono, repot kan. Senyual aku wae, aku menengahi mergo. Nah terus piye Gus ora piye ikhlas wae ngaji, ikhlas selesai wae. Paham gak sementing ikhlas. Damai. Paham gak sementing apa? Pokoknya mau Gus Bak cerita nak ini. Artinya piye ngono pokoke ngono. Lah timbang ngeklaim paham yo bodoni. Muni ra paham gak ngergani guru, diterangno tenan-tenan ora apa. Tapi saya pastikan gitu, dalam ulumul Quran gitu ya. Kalau ada orang ngomong, itu binisbat pada mutakalim apa pada mukhotob. Tentu itu tidak konsisten, itu dalam semua kesusastraan dunia itu sama. Saya ulang lagi ya, ini ilmu penting dalam ulumul Quran. Kalau orang ngomong, itu nisbatul kalam, mafhum kalam itu ikut mutakalim atau ikut mukhotob. Misalnya gini, Ruhin wak melarat, terus karuan melarat. Ngomongin neng aku kan suka, paling gak dibanding dek nih. Terus atau kula kata, aku mesti iso maknane akeh 200.000. Wong melarat iku muni akeh iku ya 200.000. Terus aku muni ngene, aku lagi ra duwe dhuwit. Aku muni ra duwe dhuwit, iku cek 2 juta. Waduh Rukin muni Gus bojoku ayu sapa bayangno. Ayu. Ayu cara Rukin. Jadi misalnya wong Indonesia iku ayu. Duwe mbek wong Uzbekistan sing elek. Kelep ta ora kira-kira. Artis Indonesia aku gak seneng dolan Uzbekistan. Iku ambek penjaga kebab ayu. Lah yo iki omongan iku. Lho tak wari ilmu kok do tak wari. Omong, kira tau mikir ngono to. Pancen ora ahli tafsir, mesti ora tau mikir ya. Omongan iki rilek ae, padha ora paham. Santai. Omongan iku nisbate ning mutakalim apa ning mukhotob. Ayo Mus. Coba tak bayarin nak bener. Mutakalim mukhotob, hen. Mutakalim bodoh kok rukun dengaran. Ya ora mesti. Lah ya kadang mutakalim, kadang mukhotob. Nah kalau ketika mukhotob maka dianggap biji hati taklim. Memang Allah mengajarkan, tapi bukan Allah ingin itu ditiru. Misalnya begini. Ruang tenan apa nak salah kafir loh. Kafir tenan nak salah. Iya kanak budu dawe sapa jawab. Dawe Allah. Tapi dawe Allah sing diajarkan ke Nabi agar Nabi melafatkan kepada Allah. Bukan Allah melafatkan itu kepada Nabi. Kalau Allah melafatkan itu kepada Nabi berarti apa? Muhammad aku nyembah kue, kacau gak? Kira tahu mikir dulu.
Maka semua mufassir sepakat iya kana butuh yukot daru qoblahu qulu. Jadi Allah itu kira-kira ngene. Mat ngucapo ngene. Kowe ngucap iya kana butuh. Berarti terus Kanjeng Nabi mengulang iya kana. Maka iya kana butuh adalah kalamnya Allah yang diajarkan ke Nabi untuk dilafadzkan Nabi. Jelas ya? Saya punya anak namanya Hasan. Terus saya ngajari gini. Hasan, kamu bilang kira-kira gitu. Saya bapakmu. Hasan kamu bilang jenengan bapak kulo. Kan ketika saya mengatakan jenengan itu supaya Hasan ngomong ke saya jenengan bapak saya. Bukan kok saya darani Hasan itu bapak saya. Kan kacau. Jelas ya. Misalnya Mustafa Jenggot ya tak omongi. Mus bilang jenengan guru kulo. Tapi aku mau dengerin Mustafa. Misalnya. Ya saya ulang lagi ya. Belum mus kita murid. Aku sing ra gelem. Aku sing ra gelem. Ya gelem kepeksa. Gelem ra gelem wis ditulis ngono. Nak Mustafa murid Gus Wais ditulis ning Lauh Mahfuz. Gelem ra gelem. Mus kowe ngomong jenengan guru kula. Iku maknane kan kalimat itu dari saya, tapi untuk dilafadzkan Mustafa ke saya. Lah iya kana budu itu kalimat itu dari Allah diajarkan ke Nabi untuk supaya Nabi melafadzkan itu. Makanya iya kana budu saya menyembah engkau Allah. Tapi asal mula kalimat itu dari siapa? Allah. Tapi sing nglafadzno Kanjeng Nabi untuk angel to ngaji. Lah berarti itu kalam itu nisbatnya mukhatab atau mutakalim? Mukhatab. Jadi ra mesti. Jadi dalam ulumul Quran itu ada sekian kalam yang dinisbatkan ke mutakalim, ada yang dinisbatkan ke mukhatab. Mana ada orang alim, angel ini. Jadi orang alim angel. Atok kulak ini kayak murah. Gua bolak-balik di SMS balik maturun Gus atas ilmunya. Sematur wonto ya saya kelas nos pepen kono. Wong duwe cara kula wis ora ono gunane ra jelas. Penting mlebu swarga lho. Sebaro kaya ikhlas insyaallah fil jannah. Gua sering diprovokasi yang Gus jenengan harusnya minta royalti. Cangkemmu ki ikhlas mbok latih goblok kamu. Wong ikhlas juga jaran di swarga, lho. Bocah kok nglatih kiai goblok kaya wong seneng duwe wis goblok. Pemene seneng ra duwe tambah goblok. Karo ra duwe kok seneng. Nak duwe ra apa-apa, tapi nak seneng ku goblok.